lapha Bonkhoya into zikamakhulu bodadewethu ndakwethu nonke man, kakhulukazi mzomnyama, cela njengokuba nindibonakalisa uthando kulo TikTok abanithandayo, senzeni ngolu hlobo guys. Othe yafika kuye le video, ufika kwanza imamela igqibe ahambe ayokwenza le nto ndizomxelela yona. Guys, ndiyacela support yenu ku-YouTube, ndicela isupport yenu ku-YouTube. Uzawusetsha iqaba likaMdikazi ba, iqaba likaMdikazi. Into ebangela ukuthi iqaba likaMdikazi lenze ngolu hlobo, iminqweno nokurhalela, mhlawumbe ungena kuhle kanjalo, ukuthi ndibone into endiyithandayo ibheka phambili ngenye imini. Umzekelo omncinci, umculo kaMaskandi Wemfene yase-Eastern Cape ndiyithanda kakhulu, ndiyohlonipha, uphila kum egazini. Into yoba uphila kum egazini, ndinento endandiyithanda since ndivela nje ndikhula, isenziwa phaya kwaXhosa ekuthiwa kuTyityimba, phaa kwaCaleka. Ndikhule kutyityinjwa natyityimba, nangena emtyityimba ndakwazi utyityimba, ndazibona uba ndazama. Kaloku bakhala ingoma ngoku kaMaskandi, kaloku bakhala ingoma kaMaskandi ngoku. Noba ndiphi ndiyavakalela, ndizama ucela nje into zakuthi kunye kuncinci. Cela niye ku-YouTube, fike phaa nisubscribe, nilike, nikhommente. Iqaba likaMdikazi eli liyazithoba, lithi masikhuliseni umculo sonke, sibambisane, sikhuleni, siyeni phambili. Amandla asezandleni zethu ukuthi umculo wase-Eastern Cape unyuke uvele. Ndiyabonga.